Dulu papi ngoroknya gini. Sekarang gitu. Kapan? Tadi pagi. Tadi pagi tuh Bodi lo bangun gara-gara ngoroknya papi. Alah, enggak, papi lo bangun duluan. Alah, mana ada? Loh, papi tuh bangun duluan. Enggak. Iya, dulu. Rebana, papi itu di sini Bodi pindah ke bawah. Iya ta? Ya, tapi kan papi nggak melek itu. Masa ta? Enggak. Papi masa ngorok? Papi gini. Enggak, tanya mami ya. Udah mami. Ini mami.